Nèkma' bâng pori, ya. Ka toko ngala' alèlang, ngala' lèlang. Nya'ana amit aswara bulasa kanca. Adhu, iman kasala'an padâ nyo'on saporana. Napè pola dâ' lè' busara Aya Iqbal, saè jhughân alè'na Mama Iqbal. Kaulâ amèdhâ' kadhika mongkorraghiyâ kaulâ papangghiyâ. Èngghi, Ka', madhâ kèjhungè labân dhika. Bilâ ghântè ta' èngghi, Ka' Haji Saleh? Adhu, alè', alè', aswalè, dhu, bulâ amèt lè' aswalè. Sahbân Pa' Rofiko, nawiya jhughân Ibu Rofiko ghânèka, Ka'. Sakalangkong dâ' Bapa' Iqbal, Mama Iqbal, sè abhânto dâ' alè' aswalè. Napa polè Ahnawan, Bapa' Ikli, terros jhughân Mama Ikli, Ka'? Alè' aswar mon ta' rokon labân dhika, Lè' Abu Salam. Tadâ' carètana nangghâ' rokon pamili. Sahnawi bapa'na Agel, Kisna mama Agel, Abiono, Mbak Asriatul. Bânnya' mator sakalangkong ta' èngghi Lè' Aswar. Dâ' Aya Iqbal, Mama Iqbal. Sè andi' ason putra Madhurâ. Maddhâ dhika amèt jhughân Sudarsè, kong-langkong alè' Ida Kendhil. Nyo'on amèt, Kendhil palèmana, Ka' Aswar, Ka' Mujib. Dhu, èngghi, Lè'. Tarètan Aswar pon ngèdhini dhika palèman dhâri dinto, Ida. Ayu, alè' jhâ' molèya, Lè' Ida. Kasala'an. Tangès salèng apèsa'a, rassana ghâgghâr aèng mata ta' èghârâssa. Adhu, maddhâ' amèt polè, Ida. Sarta du'a sè bânnè araènè sennap-posennana Ramadhuri. Dhu, possenna sè bârâmma, Lè', jhâ' rèng padâ lebur pangèstona, ta' ènggi, Ka' Suhawi? Jhughân amèt towa Kaka' Suyono nadhâ. Ka' Adiyono Misra Mualaf. Ka' Mayuto Misnawar sawan pon padâ bâdâ samawi. Sè molja tarètan. Tarètan sadhâjâna Pak Rofiko, Nawiyo, Ibu Rofika, Mama Andika, kong-langkong sè laènnèpon. Acara papangghiyân sèyang arè mangkèn èghâbây ka'dinto bisaos. Asambhung bâkto ampon ta' ngèdinè. Pangarep sareng panyo'on dhâri sè molja Bapak Haji Mas'udi sebagai pimpinan Rufa Rukun Family, èsaèngghâ tor-ator, baik neng è bidhâng kèjhung, korang samporna, manoso' dâ' parasa'an ajunan sadhâjâ, dhâddhi kaulâ atas nama pimpinan sè molja Bapak Haji Mas'udi, ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Dhu, lemmek sekar pèlèyan, ghâddhing konèng bân malathè, pangarep sakanca Rukun Family ta' sakalèyan mandhâr onènga apangghi polè. Selamat berpisah, selamat siang, dan selamat berjumpa kembali nanti malam.